Ei Gomoti district-ot ekkan diyen noi, udi udi attoganor dhormo majara goror video bo. Patturu turu bekkunore. Ecche je video bo degebatte sangor, se video bo olode ei Gomoti district-ot ekkan diyen noi, udi udi attoganor dhormo majara goror video bo dega or. Aja gorong tomar ei video bo bekkunottun gom lagibo. Picchedi je hiyongan dega jar, se picchedi hiyongan olode Nobojyoti Buddho Vihar, Gumet, Tripura. Dekte do ekkore hocche mocche gurinei, halik ei hiyongo under-e 40-50 poribar sedokke gurinei than, hub dole dale gurinei bhante boreyo boron bujon goron ba ragan ba thon. जहाँ मैं खड़ी हूँ, उस विहार का नाम है जनबल बुद्ध विहार, नीच चंद्रपाड़ा, गुमेट, त्रिपुरा कहता है। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना खूबसूरत लगता है। इस विहार में पहली बार मैं यहाँ आई हूँ, तो कितना खूबसूरत लगता है, कितना खूबसूरत है इस विहार। ये सब इस विहार का कॉम्प्लेक्स है। उस विहार का नाम है निर्वाण बुद्ध विहार, गुमेट, त्रिपुरा। तो आप लोग देख सकते हैं कि इस विहार कितना खूबसूरत करके बनाया। तो इतना सुंदर दिखता है, इतना खूबसूरत दिखता है ये बहुत सुंदर है। यह सब इसका विहार का कॉम्प्लेक्स है। उस विहार का नाम है नवोदय बुद्ध विहार, गुमेट, त्रिपुरा कहता है। तो आइए देखते हैं आप लोग कैसा हाल है। जहाँ यहाँ वहाँ अर्थात left and right side कैसा दिखता है। तो ये है नवोदय बुद्ध विहार। तो ये है बुद्धा सेट। अभी बनाने के लिए थोड़ा बाकी है। और कितना साल स्थापित हुआ वो मुझे भी पता नहीं। और अंदर में जो दर्शना हॉल, यानी कि भिक्षु के लिए जहाँ धर्म का संचरण करता है, ये है धम्म हॉल। ये है धम्म हॉल। Honan, hi nang? Santa Priyo Bhante. Santa Priyo Bhante. Ei hiyonganot hoi bojor ola hocche? Ei hiyonganot 5 bojor olungi Bhante. 5 bojor olungi. Ar hiyongo under-e tor hudukkun dayok agon? Ei hiyongo under-e prai 180 poribar. 100? Bhante. Aji? 180 poribar. Oh, bari huji olung. To gom nangan pene pe. Bondona Bhante. Sadhu. ये है सब नवोदय बुद्ध विहार। Medhangkur Buddha Vihar, Gumet, Tripura के होता है। फिलहाल अभी देख सकते हैं कि ये विहार कितना डेवलप हुआ और अभी देख सकते हैं। ये है भिक्षुक के लिए रेजिडेंशियल क्वार्टर। ये है नया बुद्धा। इस जगह का नाम है मैत्री बुद्ध विहार। तो ये भी देख सकते हैं कितना खूबसूरत दिखता है। तो ये है मैत्री बुद्ध विहार, कितना सुंदर दिखता है। फिलहाल ये टीन से बना हुआ है, जो ये वाला जो लाल वाला है वो टीन है। कितना तारीख में स्थापित हुआ वो मुझे भी पता नहीं। ये है मैत्री बुद्ध विहार। कितना खूबसूरत दिखता है। ये देखकर अंदाज लगा सकता है कि कितना खूबसूरत। Nange tore hi dagonne? Debopriyo. Debopriyo. Oh, hoi borsa oye? 10 borsa oye. 10 borsa oye. Iyot hoi bojor ole? Iyot 8 bojor olung. 8 bojor ole. Dirgo gurinei ekkan hiyongot thana, iyen ole bhante unor don. Jettur parot ei iyeganot sara jinghanibo thebatte chesta gori. Mui chesta gorongor, thebatte, thebale do moro sobi debo. Ei hiyongan homole sthapito oye? Iyen 2000 sonot sthapito oyede. 2000 sonot? 2000. Oh, oh, oh. Ei hiyongo andare hudukkun dayok agon? Ei hiyongo andare tobe puruan confirm noi, judiyo mor sondeho 120 poribar something obak ni jani. Soto puro rit, puro confirm de jana jani no parong mui judiyo. Oh. Se kasa sondeho gorong. Oh, accha, accha, bari huji olung. Oh, thik age. जहाँ मैं खड़ी हूँ, उसका विहार का नाम है नीलतरु बुद्ध विहार। तो यहाँ में आकर जब तक मैं देखा कि कितना डेवलप हुआ, उसका देखकर मुझे भी हैरान हो गया कि ये है मेन बुद्ध का टेम्पल, माने मतलब यानी कि दर्शना हॉल। शायद लोगों को इस मिट्टी काट रहा है नया बनाने के लिए। ये है नीलतरु बुद्ध विहार कॉम्प्लेक्स। मुझे उम्मीद है कि इस बुद्ध विहार जल्दी से जल्दी डेवलप हो। तो ये है इसका विहार का विहार अध्यक्ष भंते। ये सब इसका विहार का कॉम्प्लेक्स है। शायद अकेला ही रहता है। एग्जैक्ट पता नहीं कितना भंते लोग रहता है। Ei hiyonganot hoi borsa ole? 11. 11. 11 bojor olode. 11 bojor. Te ei hiyongo andare hoi family agon? 52. 52 family? 52 family ye ei hiyongan porichalona goronne ai? Bagi do gom hocche nonni? Motamuti je to gom noi. To nangan hi nange? Mongol Priyo Bhante. Mongol Priyo. Mui bari huji olung to gom nangan penei pei. Ebong to hiyonganot enei bari gom pelung. धर्मांकुर का बुद्ध विहार। तो ये है सब लोग, सब धर्मांकुर बुद्ध विहार का कॉम्प्लेक्स। ये वाला पूरा। लेकिन मुझे पता नहीं कि कब पे स्थापित हुआ इस विहार का। अभी विहार निर्माण करने के लिए शुरुआत हो रहा है। ये है। Anda igun tara dan gora. Indi nai bhante. Ene andaje hoi borsa ole bhante? 32. Oh. Bhante 32 borsa olo. Bahut purona bhante. Bahut puron bhante. Hodo gele ama ada soman soman oye, ama umuro soman soman oye. Ta borsagun. A gecche gurinei haj bojor, umoro bojoran hodok obo do, iyen sele mabi parede, hodok gele magen. Ta hingiri thaj bhante? Te ei hiyongan homole sthapito oye bhante? 95. 98. 1988. Accha, accha. 1998. 1998. Oh. Ado bahut develop obar bagi age. Oh. Te ei hiyongo under-e hoi hoi family agon, mane hoi poribar agon? 150. 150. Oh. Oh. Attogano bara aro iyen ekkan Buddho Vihar. Ei Buddho Viharan nangan olode Dumurpara Potasara Buddho Vihar. Edokke gurinei iyen lega age. Te iyenor son olode 1990-ot ei hiyongan esthapito oye. Te 1990-ottun durinei ei hiyongan je esthapito oye, ei dokke gurinei esthapito oye. Ei puro iyan olode tonnoi sileye, bagiyan olode madi loi baneye. Iyan. 1990-ottun durinei mone hole iyen esthapito ok na keno, hintu develop guribar aro onek kisu bagi age. Iyeni olode Dumurpara Potasara Dharma Hiyongo majra ghor olode iyen. Hintu ei hiyongo under-e hudukkun manuj agon, hudukkun manuj nei, siyen ojana thei gelo goi. Te ei hiyonganot olode, ei hiyongo adamot olode ekkan songodan oye. Songodan onar por se songodanot mane ei bhantegun ajil oye se songodanot. Bhante olode begottun oma oma bo. Oi, songodan oma bo. igunore logot pelei de. Mo toppettun ebong Mizoram Bhikkhu Songho toppettun umum umum rot bodol huttonge.